Amén. Dios me lo bendiga, mis queridos hermanos. God bless you, my beloved brethren. Amen. Quiero decirle una pequeña palabra. Yo tenía mi palabra temprano y me puse a cocinar contenta y a cantar la canción que quería. Pero el enemigo siempre quiere interponerse en las cosas de Dios. Today I started meditating on my word early in the morning and I cooked and I had the song ready, but the enemy always wants to interfere in the things of God. Me dio una jaqueca que yo creo que ni cuando yo era chiquita me dio tan fuerte. I had a great migraine that I never had even as a small child before. Y seguí cocinando y le pedí a Dios, le dije, mira, diablo, te reprendo en el nombre de Jesús, sal de mi cabeza. Tú no tienes potestad en mi cuerpo, en mi cabeza. Así que fuera. En el nombre poderoso de Jesús. Y hasta el hijo mío mirándome, digo yo, fuera. Que tú no tienes parte en mi vida, en mi casa. Amén. Hermano, para que usted vea que la palabra tiene poder. A los 3 minutos estaba yo limpia de mi cabeza. Gloria a Dios. I continue to cook and I told the devil, devil, in Jesus' name I bind and I rebuke you. You have no authority to be in my head. You have no power over me, so out. And my son looked at me and I told him, out, devil, in Jesus' name. 3 minutes later, all pain, all migraine went away. Amen. Power of God. And I thank the Lord for all the good things he has given me. Mi palabra está en Juan 12:26. So my word is in John 12:26. Una pequeña palabra corta. Amén, gloria a Jesús. Poderosa. It's a short word, but it's powerful. Gracias, Jesús. Dios mío. Amén. Gloria a Dios. Al nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo se va a leer una palabra. Amén. Lo tienen, mis hermanos. Amén. Dice así: si alguno me sirve, sígame. Y donde yo estuviere, allí también estará mi servidor. Si alguno me sirviere, mi Padre le honrará. Let me read the word in Jesus' name. John 12:26. If anyone serves me, let him follow me. And where I am, there my servant will be also. If anyone serves me, him, my Father, will honor. Amen. Gracias, Jesús. Bueno, la palabra, yo voy a decir como dice mi hermano Luis, lo que me dé la palabra. What the Lord gives me, yo escribí algo aquí, dice, hoy es un día para honrar a Dios. Today is the day to honor Gloria a Dios, eso es. Y vivir en reverencia a Él. And to live eso in reverence for Him. Muchas veces necesito disciplinar mis sentidos. Many times I have to discipline my emotions. Y evitar la necedad. And I have to avoid all foolishness. Y me doblego ante su presencia. Aleluya. I myself in his presence. Y me humillo con gozo. And Gloria I a Dios. And I humble myself with joy. Siendo que en ese espíritu podré ver mis fallos. Knowing that in my humiliation I will be able to see my weaknesses a la luz de su santidad. In the light of his holiness. Aleluya. Esto me ayudará a progresar. This will help me move forward en la virtud y a no buscar mi propia libertad. So I can acquire virtue and not have my own desire. Esto me llevó a Hebreo 9:14. And it took me to Hebrews 9:14. Dice así: cuando más la sangre de Cristo, al cual mediante el Espíritu eterno se ofreció a sí mismo sin manchas a Dios, limpiará vuestra conciencia de obras muertas para que sirváis a Dios vivo. How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, cleanse your conscience from dead works to serve the living God? Gloria a Dios. Así tenemos que ser nosotros también. That's how we have to also. Como el Señor, como Dios envió a su Hijo. Just like the Lord sent his Son. A pagar y a morir por nuestro pecado. So that he may pay the price of our sin. Vivir, para nosotros vivir una santidad. So that we may live in holiness. Dios quiere que nosotros andemos como Él anduvo. God wants us, Jesus wants us to walk as he walked. Él no vino
para que nosotros lo sirviéramos. Nosotros lo tenemos que servir a él. He came to serve us, and now we have to serve him. Y servir al hermano, al necesitado. And to serve our brethren and those who are in. Aleluya. Tengo una oración. Cerremos los ojos. Gloria a Dios. I want to say a prayer. Let's stand up. Los ojos. Let's all stand and let's close our eyes because we're going to say this prayer. Dice así: Oh Señor, te agradezco.